aldığı gibi benim de canımı almadan bırakmayacak. Ne olur böyle konuşma oğul. Kurban olayım, konuşma. Bugün Alplerin karşısında nasıl utandım ana. İstedim ki biri kolumu kesse de kurtulsam. Ne olacak bu işin sonu? Artuk Bey, kolundaki zehri akıttık der. Lakin ahvali demez. Artuk Bey tez vakitte Erzurum'a gitmemizi ister. Kendi ilminin altından kalkamayacağı kadar belalı bir çıban taşırmışsın oğul. Orada bizi büyük bir hekim bekleyecek. İyi de bunu niye bana değil de sana der? Çünkü sadece kolunla ilgili değil. Ya neyle ilgili? İki obanın sana verdiği vazifeyle ilgili. Baş harpliği bırakman gerekir oğul. Yarın iki obanın toyunun toplanmasını isteyeceğim. Alpleri zaafa düşürmek istemem. Bunu sen de istemezsin. Elbette istemem onu. Müsaade edersen kararımı yarın toyda söyleyeceğim. Senden arzum bu üçümüzün arasında kalsın. Her yer kan olacak. Kan. Kan temizleyecek içindeki kinin uyan. Dağlar, her ağacın dibine bıraktığın kanla kutsanacak. Kan, kutlu kan. En sevdiğin iki koku. Doya doya alacaksın ciğerlerine. Kan ve kadın kokusu.